8 munud ar y cloc. Sean Bradley mynd amdani, o mi oedd angen yr arbediad gan Harry Allen. Bradley yn ffigio y croesiad ond yn mynd amdani hi, a mi oedd angen yr arbediad gan Harry Allen. Bradley. At Thomas yn mynd ar y cynnig cyntaf, mae'n disgyn unwaith eto i Sean Bradley doedd o ddim yn cam sefyll. Bradley mae dal yn ei Caernarfon ac i gefn y rhwyd gan Lloyd Marsh. Ond y clod i gyd i Sean Bradley. Caernarfon 1, y Fflint dim. Taylor Garrett, yr unfer sydyn a Jordan Carroll. Amser i Garol, fesur yr creisiad diawn a gyfle fan hyn i Clark unwaith eto ar yr ail gynnig, Zach Clark. Y bel yn adlamu nôl yn ffodus i lwybr Zach Clark sy'n ei chladdu hi i gefn y rhwyd. No Edwards mae'n ta'n edrych am yr hediad gan Bradley. Mae'n cyrraedd Bradley, rheolaeth dda gan Sean Bradley dal i fynd. Sean Bradley, tar yr postyn! Mor agos i roi Caernarfon yn ôl ar y blaen. Symudiad hyfryd gan y tîm cartra. Ar ergyd, gwirodd hi ar y postyn. Goset, ond a Joe Fo, yna le fan hyn i'r Awstraliad. Bel i fewn at y Darren Thomas! Bron a gwiro i lwybr Lloyd Marsh arbediad da gan Harry Allen. Roberts. Pass at Bradley! Sean Bradley! Ail gol Caernarfon o'n asmonach yn y cefn. Caernarfon yn ôl ar y blaen. Da ni wedi chwarae 5 munud o'r ail hanner. Caernarfon 2, y Fflint 1. Allen. Zach Clark. Ben efo Bell. Clark, mi oedd angen y cyffyrddiad lleia gan Ryan Woods. Oedd honna yn arbediad da gan y golwr. Mae'n ama bydda honna wedi mynd i fewn ar y postyn chwyth na. Cartwright. Bradley. Garrett sydd yn amddiffyn i'r Fflint. Caniatáu Bradley droi. Mae gen i Cartwright ar croesiad. Fymryn dros y traws. A Danny Goset. Bron ag ymestyn mantais y cofis. Huxley ar tafliad. Punydd i fewn gan James Owen ag unwaith eto. Mae gen i No Edwards ar cliriad. Huxley. Beaumont oedd o. At James Owen! Na chi gol! James Owen! Cofi! Na chi gol felys iddo fo. Da ni mewn i'r 10 munud ola, mi darodd honna yn berffaith.